tatou tapuai atu i le Atua, tatou tatalo. Le Atua alofa e lo matou Tama, faatasi mai i le matou tapuaiga o lenei aso, ia matou maua le loto faamaoni, le loto faagaeetia ma le loto mama e o atu ai i ou luma, ina ia faasilisiliina pea le viiga o lou Suafa. O Iesu Keriso ua ala ai la matou tatalo. Amene. Tatou pepese i le pese ua saunia. Le pogisa ua alu, ua oso mai le la, ua tele lou mamalu, lo matou nei Tama, le lagi ua pupula, faapea ma lalo nei, ua usu mai e manu, viiga e lelei. Lau ma vao ua fuga, ua puaina mai, manogi eseese, ua matou fiafia ai, ma e o galuega, ma e o tausi mai, ua gutu lau alofa, ua matou manuia ai, e fia fai taulaga, fia fai le faafetai, le Alii le alofa, le tausi pea mai, ua faafetai alofa, matou te faamanu. Le ola e le uma, ua aumai e Iesu. Ou te faitauina ni nai fuaiupu mai le Tusi Faitau foi o lenei aso, pei ona i ai le Tusi lava a Kenese o lo o tatou faagasolo ai i lenei vaiaso, o le mataupu e 17. Ou te faitauina ni nai fuaiupu mai le fuaiupu muamua faagata i le 27. O le 99 o tausaga o Aperamo, na faaali mai ai le Atua iā Aperamo, ua faapea mai foi ia te ia, O au o le Atua e ou le malosi uma lava. Ia e savali i ou luma ma ia sao lau amio. Ta te osia le feagaiga ma oe, ou te matua faatoateleina lava lau fanau. Ona faapaū fou lea o Aperamo, ona fetalai mai lea o le Atua ia te ia ua faapea mai, O au nei ou te fai atu, faauta o ia te i tāua le feagaiga, e fai foi oe ma tupuga o nuu e tele. E le toe valaauina lou igoa o Aperamo, a o le a igoa oe o Aperaamo, aua ua ou faia oe ma tupuga o nuu e tele. Ou te matua faauloulaina oe, ou te faia oe ma tupuga o nuu, e tupuga atu ia te oe, e tupuga mai foi ia te oe o tupu. Ou te faatumauina foi o la ta feagaiga ma oe, ma lau fanau, i a latou tupulaga pe a mavae atu oe, e fai ma feagaiga e faavavau, ia fai au ma Atua ia te oe ma au fanau, pe a mavae atu oe. Ou te foaiina foi ia te oe ma au fanau, pe a mavae atu oe, o le nuu o lo o e aumau ai, o le nuu uma lava lea o Kanana, e fai mo latou e faavavau, fai foi au mo latou Atua. Ua fetalai mai foi le Atua ia Aperamo, a o oe, ia e tausi le la tafeagaiga, o oe ma lau fanau, ia latou tupulaga pe a mavae atu oe. Faamanuia mai le agaga o le Atua i lau Afioga faitauina o lenei foi aso, ia maualuga pea le viiga o lo tatou Matai. O le autu o lo o i ai mo le aso Lua lenei, igoa fou mo e matutua. Igoa fou mo e matutua. Ia, ua i ai le igoa fou o le toeaina matua o Aperamo, pei ona tatou maua, ua le toe taua o Aperamo, a ua faaigoaina nei o ia o Aperaamo. Aperaamo, aua o lea ua fai o ia ma tamā o le vao nuu e tele. Afai o le tamā o le vao nuu e tele, lona uiga, e tasi le Aperaamo ae tele nuu e au i ai lana pule, ma e faalogo uma na nuu e tele i le suafa, aemaise o le leo o Aperamo. Ioe, o le tagata loto Atua e fai foi e le Atua mea silisili mo ia. Aperamo ai o se tagata e ola mai lava i lona olaga e masani ma le Atua, e ui ina e le i i ai pe se talaaga o lona va ma le Atua soifua. Ae ou te talitonu lava o le tagata na soifua mai i le Atua ma faavae i le agaga lona olaga atoa. Pei foi ona aumai le tala lea, o lea ua aumai sao lava ma le faamanuiaga a le Atua ia te ia. O le faamanuiaga e pule ai i nuu e tele i lona suafa matai lena ua faaigoaina ai ma sui ai lona igoa mai ia Aperamo ia Aperaamo. Ia, Samoa e, o lo o faagasolo foi le tele o saofai a nisi o nuu ma afioaga, tasui ai igoa ua taifa igoa matai o le isi. A o le a se taua? O le taua lava o lou iloa o le Atua na suia oe ma lou igoa. Ia e iloa foi le uiga ua sui ai lou igoa mai se isi igoa i se isi igoa. Leaga e taua tele le suiga o igoa i le Atua. E ala ona sui, ona o finagalo le Atua ia te oe i se mea na te faatinoina mo oe, po o se mea lava e te faia mo le Atua lo tatou Matai. Ia o le agaga lena, o Keriso lava ia, o le Atua faitamā, o le Atua faimatua, e na te faia mea sili mo lona Tama i le lagi, aua le manuia o tagata uma na ia galue ai ma foi mai ai e galue i le lalolagi. Faamanuia mai le Atua i lenei afiafi, tatou faalogo i ana Afioga Paia, tumau pea ia te ia Lona viiga e faavavau lava. Amene. Tatou tatalo. Le Atua alofa e, faafetai tele lava. E le uma lo matou fia faitau ma faalogologo i au Afioga mamana. Ua o lo o aoai mai pea i matou i Afioga lelei e faatonutonu folau ai o matou olaga o aso uma. Faafetai i le tala o lenei aso, aemaise o Aperaamo, o lona usiusitai ma lona faiatua, o lona toaga foi e faatino mea mo le Atua, e afua ai ona faia e le Atua mea sili mo ia. Ua avea nei o ia o se tasi o matai i le Atua pe valaauina i ai, ia faapena ona matou faalogo ma fai lou lava finagalo paia. Alofa mai ia Samoa le Atua e, aua e te tuuna o matou taitai faale-Malo, aua e te tuuna foi le tapuaiga tatalo a le Ekalesia, Faalapotopotoga Tumaoti, aemaise foi totonu o nuu, e i ai le pulega a alii ma faipule, faletua ma tausi, saoao ma le aumaga ma le malosi o le nuu. Faamanuia atu i latou i lou alofa le Atua le matou Tama. O ai o i ai faanoanoaga i lenei afiafi, faamaisi ma faamafanafana atu lou agaga mo i latou. A o le matou tatalo, ia toese, ia aveeseina e lau afio o matou sese ma leaga uma lava, matou te faamaualalo atu ai i luma o lau afio. Faamanuia foi le aufaigaluega nei, e ala atu ai lou siufofoga ma le talalelei i so o se tulimanu o Samoa ma atunuu i fafo. Na matou ulega lea i le suafa o Iesu le Alii Faaola. Tumau i matou luga ma lava le manuia o le Atua le Tama le Alo ma le Agaga Sa nei e faavavau, faavavau lava. Amene. Amene.